Автоса марафон бір авто девамында олачақ, ве әр күн іштірекчілер бір вазифе алачақлар, ве оны япмаға мечбур олачақлар. Әр күн вазифелер түрлі-түрлі олачақ. Яни әдебиятнен, бағлы музыканен, фильмлернен, ве дегер шейлернен, ама қырым татар тілінде. Месал үшін бір вазифе музыканен бағлы олачақ. Іштірекчілер бір қырым татар түркую сечечеклер, ве оны әзберлеп ерлайчақлар. Мен ниетлендім қырым татар мәдениетіні чоқ адамларға аңлатмақ, ве оны севге ашылатмақ, оның үшін сейфімде рус тілінде язам ве лаф етем. Ама енді бойда бір қарарға келдім. Автада бір күн мен қырым татар жалаф етем. Адамлар біздің тілі зенгін тіліміздіні әшітсін. Ашағыда тәржіме езачам. Мақсадым, біздің тіліміздіні адамлар қолайнен әшітсін ве оннен қолланмаға башласын. Чынки біз қолланмайық, бекім ұтанамыз, белкі қорқамыз, оның үшін мені дейім, чоқ білмесен тіліні. Сен әп бір бар ау марафонға, чынки бұл қорқыншыл, ама керек бізге.